Buenos días, somos el equipo número 3 de la unidad de aprendizaje Proceso de Construcción 3. Eh, Vamos a hablar sobre el tema de carpintería y herrería y el equipo está conformado por Carlos Miguel Saldaña Fernández, Cristian Jesús Salazar Moreno, Gemma Esmeralda Rodríguez Osorio, Raúl Alejandro Cepeda Durán y su servidor Jorge Hernán Rodríguez Oviedo. Empezaremos con una breve introducción sobre qué es la carpintería y la herrería. Son dos esenciales pilares que en el transcurso de la arquitectura han dejado una huella indeleble en su desarrollo a lo largo de los siglos. Estas disciplinas, además de servir a propósito practicando, han dado vida a estructuras y detalles decorativos que enriquecen tanto la belleza como la funcionalidad de las edificaciones. Continuamos. La carpintería. ¿Qué es la carpintería? La carpintería es el arte y la técnica de saber trabajar la madera, perdón, de manera eficiente, creando elementos funcionales y decorativos tanto en la estructura de las edificaciones como en la fabricación de muebles y otros objetos. Se trata de una disciplina tradicional que a lo largo de la historia ha desempeñado un papel esencial en la arquitectura, dando a la madera uno de los mayores protagonismos en la historia de la humanidad. En el ámbito arquitectónico, la carpintería abarca una amplia variedad de aplicaciones que incluyen la fabricación de estructuras como techos, vigas, entramados, así como la creación de elementos y acabados. Uso de la carpintería. El uso de la carpintería se extiende de demasiadas formas y ámbitos, en tanto diseño como estructuras, como acabados, como pueden ser puertas, ventanas, escaleras y molduras. Además, su función estructural, la carpintería también se emplea en la elaboración de detalles ornamentales que enriquecen la estética de los espacios interiores y exteriores. Tipos de maderas. Existen varios tipos de maderas, pero de las más famosas pueden ser los tipos de madera blandas que se pueden subdividir en los que pueden ser el pino, el abeto, el cedro, que estos principalmente tienen las características de ser amarillentos y con colores tonos cálidos. Tienen buena resistencia, fácil de trabajar y sobre todo son ligeros. Otras en las que se subdividen son las maderas duras, que provienen principalmente de árboles con hoja caduca, como puede ser el roble, nogal, caoba. Se caracterizan por un color marrón rojizo que se oscurece con el tiempo y son extremadamente resistentes a golpes y a la humedad. Las maderas tropicales provienen de regiones tropicales, como su mismo nombre lo menciona, suelen ser densas y resistentes a las clemencias del clima. Estos pueden ser teca, ipe y palo santo o rosewood. Se caracterizan por un color marrón con una especie de tinta vegetal. Son resistentes a insectos y cuentan con un grano decorativo. Y por último, las maderas compuestas o tecnológicas. Estas no son naturales 100%, pero se las acompaña con unos aditamentos químicos que potencian su resistencia. En los estilos de diseño que hay en los tipos de muebles o en acabados interiores se encuentra el estilo clásico, en donde los muebles se destacan por sus detalles artesanales y tallados como bordes decorativos. Este estilo es un estilo tradicional que es elegante y cálido. También se encuentra el estilo moderno, que son más simples y funcionales con un toque elegante. También está el estilo rústico, que el estilo rústico utiliza más los elementos naturales, se caracteriza por su conexión con la naturaleza y para esta madera, este tipo de diseño, se utiliza más la madera de pino entintada o nogal, y también el encino y el de haya. Bueno, dentro de la carpintería existen técnicas artesanales que han existido desde los primeros siglos y se han pasado de generación en generación. A lo largo de la historia se han manejado distintos tipos de madera y diversas formas de técnicas
para llegar a una forma, como las puntas de madera, que es la unión de dos o más piezas de sus caras o cantos. El lijado, que es una técnica indispensable a fin de que el objeto quede liso. El barniz, que es el barnizado, es un producto que solo aporta brillo y un acabado profesional al conjunto y pues protege a la madera del carcoma y otros problemas que puede generar el medio ambiente. La marquetería, que consiste en crear huecos en la madera maciza, donde se embuten otras pequeñas piezas que son normalmente del mismo color y se crea como un conjunto monocromático y pues es de carácter geométrico. El torneado, que se utiliza un torno y se le da forma de manera cilíndrica a la madera y sirve para crear desde las patas de las mesas o las camas. Y el tallado de madera, que es un arte y que requiere pues una gran variedad de herramientas especializadas para dar forma y textura y detalles a la madera. Y pues, ¿qué herramientas se utilizan? Se pueden utilizar desde la cinta métrica, que es un instrumento destinado a la medición. El nivel de gota, que el nivel de gota es un instrumento para determinar la verticalidad y horizontalidad de la madera. El martillo, que pues es una herramienta principal para golpear y clavar y extraer clavos. Las herramientas de cortes, que vendrían siendo la sierra. Y pues el taladro, que puede ser manual o eléctrico y se utiliza para perforar agujeros. Y existen distintos tipos de accesorios que pueden modificar el diámetro y la profundidad de este. Y las herramientas de cepillado, que podrían ser la lima y el raspador. Dentro de estas herramientas está el proceso de los acabados que tú puedes dar con estas mismas, que es el principio de medir y marcar, teniendo claro el objetivo que se va a hacer en la madera y pues las piezas que tú vas a utilizar, las piezas que tú vas a marcar dentro de la madera. Después sigue cortar, y eso se logra con los serruchos, que pues es la principal herramienta de corte. El cepillar y tallar, eso se logra con un cincel y un mazo, y es un trabajo minucioso que se relaciona más con el diseño, para posteriormente lijar. Y después de la lijada sigue el barniz y el sellador, que protege la madera de la humedad y de distintos agentes externos. Ok, comenzamos como la herrería. ¿Qué es la herrería? En general se dice que la herrería es la actividad artesanal en la que se forja el hierro y se forma una amplia gama de productos que se emplean en el sector industrial, tanto comercial y en la construcción, o simplemente para hacer artículos decorativos. Los tipos de metales y sus características son las siguientes. El acero tiene resistencia, la plasticidad y resistencia a la corrosión. El cobre es antibacteriano, reciclable e maleable. El aluminio, ligereza, reflexivo y porta impermeabilidad. El hierro se oxida muy rápido, es maleable y también porta con las características de densidad. ¿Para qué se usan los diferentes tipos de herrería? Se utilizan en muchas partes de las construcciones y son muy importantes, ya que sin esta, en el arte de la herrería no tendríamos lo que hoy es una casa o un espacio habitable. Bueno, se utilizan para las ventanas, para las puertas, balcones, escaleras, barandales, protecciones, y pues también se puede crear objetos que no sean específicamente para casas, también puede ser bueno, que formen parte en sí de como confinar una casa, pues puede estar los muebles o ya otro tipo de artesanías sobre bajo pedido. Gracias. Bueno, estaremos viendo ahora el uso de herramientas en herrería, algo similares en algunas, en la carpintería,
pero en estas están especialmente diseñadas para trabajar y moldear el metal, a lo cual también se les va a cortar, forjar y doblar de forma de la forma que nosotros queramos a las piezas de hierro o acero, las cuales nuestras herramientas principales van a ser el yunque, un martillo, unas tenazas, cinceles, la fragua y una lijadora. Siguiente. Ahora las técnicas artesanales, en las que nos vamos a enfocar en lo que son técnicas tradicionales para crear piezas únicas, en las que no buscamos depender de la maquinaria moderna. Una de estas técnicas se hace el forjado, en el que nosotros calentaremos el metal hasta que se vuelva lo suficientemente maleable para que lo podamos moldear a golpes y darle la forma que nosotros queramos. El doblado va a consistir en doblar el metal cuando esté lo suficientemente caliente para darle formas específicas, como lo es en el barandal o en la que es en la reja del portón. Vamos a hacer una soldadura a la fragua, que es otra técnica en la que se calientan dos pedazos de metal, se ponen uno encima del otro y los vamos a golpear con el martillo hasta que se fusionen una con la otra. En la siguiente vamos a ver los procesos de acabado en herrería, en el que es la etapa final en la creación de una pieza de herrería, en el que vamos a mejorar la apariencia y vamos a meterle capas de protección al metal, tal como lo son el pulido, en el que nosotros vamos a lijar y darle un cierto brillo al metal con nada más a la superficie. Otra es el pavonado, en el que nosotros durante un proceso químico más bien, se va a oscurecer el metal y le va a agregar una capa de protección contra la corrosión. Después le aplicamos una capa de pintura. Inmediatamente se mete el galvanizado, que vamos a recubrir el metal con una capa de zinc para prevenir el óxido y aumentar su duración de vida. Y al final se puede meter un barniz trae un barniz transparente en el que nosotros vamos a proteger el metal y sin afectar cómo se ve el acabado. Y es todo. Y como conclusión, podemos decir que la herrería y carpintería son unos procesos fundamentales para la arquitectura, hablando en la etapa de acabados, ya que proporcionan soluciones innovadoras y sostenibles para nuestros espacios y necesidades, y nos brindan también funcionalidad, belleza y elegancia. Y ahora con las nuevas tecnologías es esencial e importante preservar y promover estas artes tradicionales, asegurando su continuidad y evolución. Gracias.